bore da iawn i chi gyd o'r efaid isaf. Oddi wrth Iwan ag wrtha i, ag oddi wrth y ddau banda bach yma bore yma. Faint ohonoch chi sydd falle yn cwtio tedi neu rhywbeth meddal wrth fynd i'r gwely? Mae Iwan yn hoffi'r panda yma, dwi ti Iwan? Cwestiwn sydd gen i chi'r bore yma i ddechrau'r dydd. Pa un o'r ddau banda yma i chi meddwl yw'r un mwyaf gwerthfawr? A'r un mwyaf pwysig. Yr un newydd sbon spancen yma, a'i folafen wyn a popeth yn hyfryd ac yn lan arno fe, neu yr hen banda yma sydd mae'r ffwr i gyd wedi mynd o'i wyneb e, dyw e ddim yn edrych yn un glan ac yn un newydd sbon ydi e. Pa un i chi meddwl felly yw'r un mwyaf gwerthfawr? Pa un wyt ti'n meddwl Iwan? Pa un wyt ti'n hoffi? Teddy. Teddy, ynddo fe? Dyma y teddy mwyaf gwerthfawr yn ein tŷ ni. A mae'r teddy yma'n werthfawr achos yn y cyfnod yma, pan nad yw ni'n gallu rhoi cwtch i falle mamgu a tadcu neu nain a taid ni ddim wedi gweld yn iawn ers cyfnod neu ffrindiau, mae'r teddy yma'n un dan yw a ni'n gallu rhoi cwtch arbennig iddo fe. A mae'n cael llawer iawn o gwtchus fel y gwelwch chi o'i olwg erbyn hyn. Felly mae e'n teddy gwerthfawr. Ac i ni'n gwybod, er mwyn rhoi cwtch da, mae rhaid i ni ddefnyddio'n dwylo a mae rhaid i ni ddefnyddio'n breichle. Ti'n rhoi cwtch i'r Iwan? A mae Iwan yn rhoi cwtches ffantastig i ni gyd yn dwyt ti Iwan. I bwy yw ti'n hoffi rhoi cwtch Iwan? Mami. Mami, pwy arall? Ceri. Ceri, a pwy arall? A Gwyl. A Gwyl, a pwy arall? A Nain. A Nain. Cyn bo hir, ynddo fe, byddwn ni'n cael rhoi cwtch i bawb i wedyn ni gael yr brechlyn. Felly, dros y cyfnod diwethaf yma, mae llawer iawn o sôn wedi bod ynglyn â dwylo yn does. Ond meddwlwch chi dros y misoedd diwethaf i ni wedi bod yn clapio i'r bobl sydd wedi bod yn helpu ni, yn ddoctoried, yn nyrsys, yn bobl sy'n glanhau yn yr ysbyty, gadw yn lan i ni, bobl sy'n rhoi bwyd i ni yn y siopau, i ni wedi bod yn rhoi clap yn aml iddyn nhw yn dod. A ydych chi wedi meddwl falle sut ydych chi wedi bod yn defnyddio'ch dwylo i fod yn garedig dros y misoedd diwethaf yna? Falle bod chi wedi bod yn cnocio ar frws rhywun gyda'r llaw er mwyn gofyn ydych chi eisiau help yn cario bwyd i rhywun, yn clirio'r eira i wrth dreif rhywun fel heddi i helpu nhw. Falle bod ni gyd wedi defnyddio'n dwylo ni mewn ffordd gwahanol. A dychmygwch sy'n mae pobl eraill yn defnyddio'i dwylo i helpu. Doctoried a nyrsys i'n trin i gyd. A penwthnos diwethaf, oedd dim trydan gyda ni'n y tŷ. A rhaid i rywun ddod i'r tŷ a gyda'i ddwylo fe, trwsio yr holl bethau oedd yn bod yn y tŷ. Am dalent, oedd dim syniad gyda ni beth i wneud. Felly ni gyd yn defnyddio'n dwylo i helpu gobeithio. Ac oedd Iesu Grist yn defnyddio i ddwylo hefyd i wneud llawer iawn o bethau da. Ac oedd yn disgwyl i ni i wneud yr un peth gyda'n dwylo ni os o'n i'n gallu mewn unrhyw fodd. Ac i'n gwybod bod i'n fydd gwyldewi cyn bo hir, ac oedd e'n dweud ni bod y pethau lleia i ni'n gallu wneud werth y byd i gyd hefyd. Felly meddyliwch yr wythnos yma beth ych chi wedi wneud gyda'ch dwylo neu beth fedrwch chi wneud gyda'ch dwylo i helpu pobl eraill. Chydig o fisoedd yn ôl hefyd, fi'n siŵr bod chi wedi clywed y gân dwylo dros y môr. Sut mae bobl oedd wedi dod at ei gilydd i gynllunio'r gân yna, ond nhw eisiau helpu pobl eraill trwy ddod at ei gilydd a chanu a chynhyrchu hen gân, ond ar ei newydd wedd er mwyn codi arian ar gyfer pobl oedd ei angen yng Nghymru, eleni. Felly dyma ni gyfle nawr i wrando ar y gân dwylo dros y môr. Mwynhewch. Ac edrych ymlaen at eich gweld chi gyd yn fuan gobeithio. Ti'n gweud hwyl fawr, Ews? Hwyl tyla. Hwyl fawr, tyra! Wel, rhai fath ar wreiddiol, can elusennol fydd dwylo dros y môr 2020 hefyd. Ac ar ôl llawer o bendroni a bach o waith ymchwil, dwi wedi penderfynu bod holl elw gwerthiant y gân Lenny am fynd i gronfa coronavirus Cymru, sy'n dod o dan ofal elusen sefydliad cymunedol Cymru. Un o'r dros 500 o elusennau o bob rhan o'r wlad mae'r gronfa yma wedi helpu ydy Fforwm Cymuned Pen Parca. A heddiw, dwi wedi dod i Aberystwyth i roi help llaw i'r criw a darganfod sut mae'r elusen yn helpu.
Mae wedi gallu darparu PPE anghenrheidiol oedd angen ni yn mwyn cael dosbarthu, ond hefyd ni'n gallu cynnal y bus hefyd, so heb yr arian yna, fi ddim yn credu fyddwn ni mewn sefyllfa i gefnogi'r gymuned. A mae wedi bod yn donic fi'n credu i bawb, yn wedi i'r rhai sydd falle wedi bod yn hunan ynysu dros gyfnod mor hir. Helo, helo, llydych chi? Chi'n iawn? Chi'n oce? Okay? Mae bethau neis y byd. Do, fy ni wedi. Mae bag fel arfer, Beryl, a maswchwch mae blodau chi fan hyn, achos fi'n deall o'ch chi'n dathlu pen blwydd prodas i chi ddoi. Yeeey! Yeeey! Oh, llong gyfachiadau mawr i chi. Oh, na, mae'n iawn, jyst yn ei gweld. Pan nhw'n dda. Oh, pan mae'r arbennig wedi cael yr siopio yma fel un. Chymo, mae wedi bod yn amser gwael, a mae nhw'n dod â pethau i ni, mae fe'n mor neis. Di'r gŵr adra? O, di, ond ddim digon da i ddyn i weld chi. Na. O, mae fe ddigon da, ond ddim digon teidi. Diolch, Beryl! A mi fydd holl elw gwerthiant dwylo dros y môr 2020 yn helpu llawer o fudiadau fel yr un yma. Edrych i'r nen pob talcen yn grych, yn rhag i ryw obaith am dywydd sych. Ac yn yr hoel mi welant di, lle mae byw yn wyn, dan wybren y ffyrthol Dwi'n gwlad yr hael, gwawr heb lys na gwair na dael. Planigion prym pallwch yn brif, breichiau crin yn llipa a llif. Ac yn yr hael cei weld y gwir, lle mae byw am ddydd, yn byw am amser hi. Sigodd y galon a siglodd y ffyr. Wynebau y gwag sy'n syllu mor flin, yn llenwi dylygaidd wrth llenwi dy sgrin. Ond yn yr hael a'r anial di, daw'r llynian fyr, daw cliw ar lais bob cyr. A bod yn anodd byth bod di. Oh,
emosiynau ddaw dros dyn ni. Bore da chi gyd. Stori sy'n gen i bore yma, clywys i blynydden ôl, a mae wedi gwneud tipyn o argraff yna. Oedd y bysedd, o'n nhw'n dadled ei gilydd. Ond oedd y bysedd bach, bus bach yn gweud, beth sy'n bod, beth sy'n bod? Wel, dyn ni eisiau gwybod pwy o'r gorau mas o'r pedwar arall. Wel, pam eich chi mae'n gwybod na? Wel, dyn ni yn eisiau gwybod. So, dyma'r bus bach yn siarad ar bus bwg, dyn nhw'n pam wyt ti'n mor bwysig de? Wel, edrych, mae wy'n gryf, a wy'n gallu pwyso, a wy'n gres, mae eisiau canu gloch, y fi sy'n neud e. Syniad neis, beth am un cynta? Wel, yr un cynta, os dwi'n moyn mynd rwle, wy'n pwyso i leu fynd, neu wy'n galw bobl ato i, so wy'n hollol bwysig. A beth amdano chi yr un hir? Wel, fi yw'n tala o chi gyd, nes gwael wy'n sefyll mas, wy'n bendant y bwysig. Wel, beth amdano chi yn y bus bach at y trydydd? Wel, wy'n amlwg bod fi'n bwysig, achos os mae rhywun yn priwdi, lle mae'n yno i'r fodrwy? Yma, arna i. So wy'n bendant yn bwysig gach na lleill. Mae'n bus bach. Wel, allai rhoi her i chi. I gweld pwy sy'n y gorau honno chi. Cewch, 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 mae'n gyd yn cytuno. Wel, mae'r llyfr ar y bwrdd mae'n un. A newch chi pig o fel an a bennach hunan. O, gaf i'n mynd cynta, mae'n dda'n bus bach. A dda'n mynd trio. Wel, cwrs, beth oedd hi? Oedd e'n ffili pig o fel an, oedd e? Gare fi wneud e, mydd e'n bus cynta, wy'n west y tŷ. Na, na, oedd e'n ffili wneud e. O, mydd e'n un tal. Sym yn y ffordd, wy'n mynd yn wneud na. A nath e'n trio, dim llwyddo ar y gwbl. Yr trydydd bus, yna'r un canlyniad, da ddim byd. O, maen nhw'n tym bach yn siwmwedig. So felly mae'r bus bach yn gweithio nhw, beth am un i gyd yn trio pig o'r llyfrau lan. Gweithio'n dyn gilydd, beth sy'n digwydd wedi? A dim ond mynd ati, a edrych, mae'n y pig o'r llyfr lan. A, wel, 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 meddwl bus bach. Chi'n meddwl bod chi'n bwysig ar hynny gilydd, neu di'n well gweithio gyda'n gilydd i gwneud pethau dda. Oni, mae'n y gilydd cytuno, pawb yn bwysig os ydyn ni gweithio gyda'n gilydd.